achinyamata. Kuno kumudzi achinyamata amaposa theka la chiwerengero cha anthu onse, kusonyeza kuti dziko la Malawi lili ndi anthu ambiri amene ali ndi kuthekera kogwira ntchito. Koma ntchito zake ziti? Kuti dziko limene limadalira kwambiri ulimi pachuma, sizingakhale zodabwitsa kuona kuti ambiri mwa achinyamatawa akuchita ulimi. Koma ndi zodabwitsa kuti si achinyamata ambiri amene akuchilimika pa ntchitozi. Ngakhale sukulu za ukachenjede zikusula achinyamata ambiri pa nkhani zokhudza ulimi, si achinyamata onse amene akumaliza maphunziro awo msukuluzi akuyamba kuchita ulimi. Ambiri amayang'ana ntchito za m'maofisi pamene amaliza maphunziro awo msukuluzi. Kupeza mwayi wa ntchito ku ofesi zosiyanasiyana sikulakwa, komabe ndi zotheka kuti pamene akugwira ntchito zimenezi iwonso ali ndi kuthekera koyambapo ulimi. Akayambitsa mafamu nkumaweta ziweto zosiyanasiyana namalimanso mbewu zosiyanasiyana, achinyamatawa atha kupereka mwayi wa ntchito kwa anzawo amene akusowa ntchitozi. Komabe ngakhale chiwerengero cha achinyamata amene akuyamba ulimi ndi chochepa pakadali pano, ndi zosangalatsa kuona kuti achinyamata ena ayambapo. Ena mwa achinyamatawa anayambitsa ndipo ndi mamembala a gulu la Timatha Dairy Youth Club limene likuchita ulimi wa ng'ombe za mkaka m'boma la Lilongwe. Gululi linayamba mchaka cha 2017 ndipo pa nthawiyo linali ndi ng'ombe zinayi. Pakadali pano gululi likukwanitsa kukama mkaka okwana malita 20 pa ng'ombe iliyonse pa tsiku, pamene lili ndi masomphenya ofika pa mlingo omakama malita 51 pa ng'ombe iliyonse pa tsiku. Aposha Phiri ndi wachiwiri kwa pampando wa gululi. Ndinenenso pano kuti ambiri mwa mamembers omwe ali mamembers a Timatha ambiri ndi alimi. Unaona? Ndete naona kuti pali alimi achinyamata. Mwina 60% ya anthuwa ndi alimi. Unaona? Ndete naona kuti alimi ndi ambiri ndi alimi, ndete nanena kuti nangano tingapange business yanji yomwe ngakhale so muchani within group ya alimi. So wina aliyesa anapita ukapanga research. Ine ndapezako chakuti, ine ndapezako chakuti. Wina anabwera tenti limene ichi, wina tenti weteni ng'ombe. Ndiye ino chomwe chinatipangisa ifeyo kuti tisankhe ng'ombe za mkaka ndi anzathu ena omwe anabwesa information yokuti milk production yathu Malawi munomo ndiyotsika. So we had to look at koda amagula mkaka ndi ndani. Umeona? Ndiye mulilongwe munomo tidazapeza kuti alilongwe dairy amagula mkaka. Ndiye tinati ndiye kuti ife tikapanga produce alilongwe dairy amatani akagula. Akuti yes akagula. Alilongwe dairy they even go kulowa shide ukatenga chani ukatenga mkaka kumabweretsa mulilongwe munomo. I was like this is an opportunity ife titakumapanga ng'ombe kumapanga producing mkaka kwa market ndio kuti ili pafupi. Unaona? Ndiyo mwe tinatipangisa kuti tiyambe ng'ombe za mkaka. Komanso tinazaona kuti kodi Malawi munomo amapanga produce mkaka omwe amapanga ulimi wa ng'ombe za mkaka ndi anthu angati. Ndiye tinazaona ndiye kuti in our research tinazapanga find out kuti anthu ambiri omwe amapanga ulimiwa ndi anthu oti ndomwe wachabe anthu amizi. Woti amapanga ulimi ngati chikhalidwe. Mwaona ndi anazolowera ine ndili ni ng'ombe, ine ndimapanga producing mkaka, ng'ombe kabereka kakapeza 10 liters. Ndi ife we had to look at kodi ife pa group pathupa tili ndi anthu oti ena anali kulwana, anapanga za animals, ena maziwa zakajesedwe, ena maziwa za matenda a ng'ombe. So we had this is an opportunity. Ndiye kuti ifeyo malo mokuti tingokhala ngati tingopanga ulimi ngati chikhalidwe, tipange ulimi ngati business. Chifukwa yoti pakati pathupa pali ma expert ambiri woti tithakwa kugwirisira ntchito ndi kupindula nawo ulimi uwu. Ife chiyambire ndi 2017 mmene ndanenera tinayamba ndi ng'ombe 4. Nditayamba ndi ng'ombe 4, ng'ombe zija timazisamalira. Timazisamalira tikapeza ndalama. Okay. Ng'ombe yathu imodzi imapanga produce about 20 liters. Unaona? Per day. About 20 liters per day. Unaona? Ndiye kuti tikagulisa mkaka wathu uja, tikapeza ndalama we reinvest. Tikagulaso ng'ombe zina, ndi ng'ombe zina zimaberekana, ng'ombe zina timakagulirapo. Unaona? Tikakhala ng'ombe ndalama so inaso ndiye kuti chifukwa yoti we are targeting daily production zikapezeka kuti zabereka zazimuna nthawi zambiri timakhalira utani tikugulisa. Chifukwa kuti ifeyo target yathu ndi daily. Ndiye kuti panopa takwanisa kuchulukisa ng'ombe zathu. Panopa we have ng'ombe around 12 nditi ana tiwiri.
unaona. Komanso panopaso talipaso anyamata tili ntchito athu awira pamenepa ndoti wewe ndikuti maziwa zoti we are going kuntchito ena ake mwezi ukatha katani akachilipira. Komanso ifeyo we see ourselves as sitinayambe kugawana komano we see ourselves as growing chifukwa yoti kandalama komwe timapeza be kandalama kuti we are able to invest ndikuona bephindu tikamakumbukira komwe tachokera tumati kodi tinayamba dini ng'ombe 4 late panopa we have about ng'ombe 12 imene imakhala kuti ndi testimony kwa ifeyo. So we are still investing tikafika pomwe tikufunapo tisamba kugawana mashares. Ifeyo target yathu ndiyo kuti okay mwina ndingonena poso kuti pomwe tinkayamba we had my options awiri. Unaona ma members ena ankanena kuti kodi sizingatheke kuti ngati mene mapangira run an association imapanga run yokuti iweyo kapanga produce paweka iweyo kapanga produce kwaweka nosenu kamkatenga nkaka ndinkaka ukagulisa. Unaona nde wina wakanena kuti kodi sitingamapange makomo mwathu and then the majority was saying kuti tiyeni tipange chinthu chi pamodzi. Unaona nde ifeyo chomwe tinkafuna ndicho kuti we should have a big farm like the Israel standards. Tinde anzathu ena anapita ku Israel amaziwa kuti anzathu amapanga produce ng'ombe yoti imapanga produce nkaka 60 liters per day. Unaona nde kuti amakhala kuti if they are saying we have a farm imakhala farm muli 3000 ng'ombe. Unaona those are the dreams that we are having. Chomwe tufuna tikhale ndi farm yoti we be able to use my technologies, we be able to use my milking machines, tikhale ndi zima tanki zathu, ma cooling system athu. We should be able to produce at least ng'ombe ili yose zipanga should be able to have my bleeds, my original bleeds, what we can be able kumapanga obtain kaka 40 liters 60 liters. That's our target. Yeah, nde ng'ombe zathu zikazafika at least 40 ndipo mwe timapanga target kuti at least we be able kumapanga distribute mashares zathu. Ifeyo tikutulusa nkaka 20 liters per day. Komano target yathu pa ng'ombe. Komano target yathu ndio tizitulusa 40 to 60 liters pa tsiku. Unaona? Komano kuti ifeyo tifikire target imene yoyo pali zinthu zingapo zomwe tukena tizipanga. Unaona? Kuti ng'ombe izitulutsa nkaka wambiri, one imakhala bleed. Imayenera pazikhala ma pure bleeds omwe they are made kuti azipanga produce nkaka wambiri. Unaona? Of which ma bleeds amene ndodula. Unaona? Nde ifeyo zomwe tikuonesesa panopa, zomwe tikufunisisa panopa ndizokuti tizipanga ma artificial insemination. Artificial insemination imakhala kuti mukukatenga semen ku ng'ombe yoti it's an improved bleed or pure bleed yomwe iniyo mukufuna. Unaona? Nde makhala ngati mukupanga ma cross bleeding ni ng'ombe zanu zita. Unaona? Nde that's choyamba chomwe tufuna tizipanga. Komano pakali panopa chifukwa yoti sitingakwanitse kumagula ma pure bleeds. We are just trying to make sure kuti ng'ombe zathuzi tikumazipanga feed moyenera. Other than ma pure bleeds komanso chisamaliro chimapangisa kuti ng'ombe zizipanga produce nkaka wambiri. Kumazipasa madzi oyenera, kumazipasa chokudya choyenera, mlingo oyenera, komanso kasakanizidwe kake balanced ration. Ndi zomwe tikumapanga panopa feed kumazipasa feed balanced ration komanso kumazisamalira moyenera. Koma target yathu ndio kuti tipeze ma pure bleeds woti tithakumakwanisa kumapanga produce chani nkaka 40 to 60 liters per day per cow. Poshapiri akuti ndikhama komanso luntha pochita zinthu mlimi ali ndi kuthekera kopeza phindu lochuluka pa ulimi wa ng'ombe za nkaka. Mwazina iwo akuti ng'ombe za nkaka zimafunikira madzi okwanira komanso ukhondo kupatula kuzikwatitsa ndi mitundu ina imene ili ndi kuthekera kwina monga kupirira ku matenda komanso kupanga nkaka wabwino. Kupanga produce nkaka 60 liters from one cow per day ndizotheka kwa basi Malawi muno. Unaona? Chomwe ndilimbikisa mtima ineyo ndicho kuti ife kudziko kwathu kuno tili ndi dziko labwino kwa basi. Tili ndi mvula timakhala ndi madzi okwanira. Unaona? Kuti ng'ombe izipanga produce nkaka kwambiri wani imafunika madzi. Ng'ombe imafunika madzi ambiri kuti pange produce nkaka kwambiri. Komanso weather yathu kunoko ndi yabwino. Imasiyana ni ma countries anzathu mwe tikunena ku Israel. Anzathu ku Israel they have to put ma cooling systems kumayika zina ndi zina. Whereas ifeyo tili ndi weather yabwino kwa basi. Yoti ng'ombe zikumaberekana ndithu. Komano chomwe tikufunikira kwambiri tipeze bleed yolondola. Tikapeza bleed yolondola
tagwiritse ntchito anzathu omwe anapanga za ulimi aja atithandize kuti kodi ng'ombe zathuzi tizizidyesa chani, tizizidyesa bwanji, kodi kuti zisadwaledwale tizitani, ndizomwe zimafunika. Koma ndithu pano ndizotheka kupanga produce 60 liters from one cow in one day. Inde muzi mwathu muno alangizi alimu, komano ngati mene ndanenera amabwera ndithu kumazatiyendera, komano mene ndanenera tiliso ndi mugulu mwathumu muli achinyamata omwe aliso ndi maluso osiyana-siyana. Ineyi napanga za chokudya cha anthu eti nutrition, paliso anzathu ena omwe anapanga za veterinary kulwana. Mwaona ndiye nthawi zambiri omwe amapanga za veterinary kumaonesesa kuti ng'ombe ikadwala ayipange chonchi, ng'ombe ikafunika kubereka ayipange chonchi, ndi anzathu omwe ali mkatikati ma members a gulu ilili. Ndiye ndomwe amakhala ngati they are doing a lot of things zofunikira ku ng'ombe, koma alangizi aboma ndithu amatithandiza amatiyendera. Gulu la Timatha lili ndi mwayi wapadera umene mwina magulu ena akhonza kusirira kukhala nawo. Ambiri mwa mamembala a gululi ndi akatswiri pa nkhani zosiyana-siyana zokhudza ulimi ndi chakudya, pamene ena akuphunzira ukachenjedewu. Gululi ndi chitsanzo chabwino cha zazikulu zimene zingachitike ngati akatswiri angabwere pamodzi kutsekula minda ya ziweto komanso mbewu pofuna kudzitukula okha ndi manja awo pachuma, ndipo pamapeto pake kutukula dziko lonse la Malawi. Kuti anthu asamanye ntchele timafunika chokudya, koma kuti munthu akhale wathanzi sikuti ndi nsima yokhayi, pamayenera pakhale zakudya mitundu 6. Mwaona zakudya mitundu 6 muja imapereka tizinthu tofunikira tosiyana-siyana muthupi la munthu. Mwaona ku Malawi kwathu kuno if you go muzipatala umapezeka kuti lero wabwera ndi mwana woti ndonyenchera, wabwera mwana wonyenchera umuthandiza, umpasa ziponde, umpasa zofunikira zija, achira bwinobwino. Akachira bwinobwino apita ku nyumba, akapita ku nyumba ukapezeka so 2 weeks 3 weeks akubweranso mwana wake uchiyo yemwe uja. Ndiye timakhala kuti timakhala ndi anthu ake omwewo omwe akumadwala malnutrition. Mwaona komwe titapezera ife zomwe timapanga ndizoti timachiza malnutrition, koma sitimabasa njira zoyenerera kuti wo asakagwidwenso ndi malnutrition. Ndiye zomwe amafunika azidya, ndipo chofunikira kwambiri ndi mkaka. Ndikuwuzeni chifukwa cha mkaka. Mwana akabadwa timakumpasa mkaka okha, bele la mai yake mpaka nakwanise miezi 6. Chifukwa chani? Chifukwa choti mkaka uli ndi nutrients ambiri kusiyana ndi zokudya zina. Munkaka muli proteins. Proteins ndiye amapangisa kuti munthu azikula mwathanzi. Mwana akamakula, mwana kuti atalike, mwana kuti akhale ndi nyama, ndiye kuti amafunika kuti azidya zokudya zomwe zili ndi proteins. Mkaka umapereka energy timayipeza ku nsima ija imene mkaka sonde ilimo. Mwaona ndiye chifukwa chake mwana uja samayeneso kuti azidya nsima ayi, amazitenga zonse kwa mai yake. Ndiye kuti ifeyo titati tigwirise ntchito ulimi uwu. Anzathu omwe akuvutika ndi malnutrition ngati tingathandize wowo inde kumapasa treatment ndi kwabwino, koma titati tathandize ndi njira zoti angapewere kunyenchera, ndiye tauze kuti ino timufunika mkaka, ino timufunika kuti muzidya balanced ration, ndipo mukadya zina ndi zinazo nutrients ambiri kwambiri muzatenga mukaka. Nsika tisaname, nsika uli bwino, koma nsika umasaka wekha munthu. Mwaona komano ndikuwuzeni chomwe chikupangisa kuti alimi samaoneke ngati kuti sakupindula ndi chifukwa choti nomafuna kuti posha apange produce payekha ndi akhale ndi ka 20 liters, kondwani akapange produce payekha akatuluse ka 30 liters kake. Ndiye kuti olo munthu achoke uko ku daily ukoko azagule ka 20 liters ndizovuta. Mwaona ndiye chifukwa yake ifeyo tinachiona kuti ifeyo kuti pansika apapa tikakhazikikepo pakati komere tipange chinthu chingati gulu pamodzi tizipanga produce mkaka wambiri. Mwaona komano mkaka fresh milk market ili bwino. Ngati ifeyo mkaka wathu timakonda kugisa kwambiri kwa amwenye athu amatigula mkaka 500 kwacha per 1 liter. Mwaona chifukwa chani? Chifukwa choti timapanga produce mkaka wa quality, mkaka okhatamira bwino. Ndiye kuti alimi anzathuwa omwe akuona ngati kuti mkaka sakupindula nawo, 1 apange consult alangizi athandize kuti tizipanga produce mkaka wa quality ya bwino, woti tikapita pa market tikalowe bwino tizidyesa chakuti. Komanso akhale magulu. Anthu ambiri ogula mkaka omwe amapanga mkaka
amayuza mkaka upanga process amafuna mkaka wambiri pakamodzi ndiye kuti zingofunika kuti akhale m'magulu ndithu and then aona amva kukoma ndithu ndi ng'ombe za mkaka. Awa ndi Akondwani Gondwe, mmodzi wa mamembala a gulu la Timatha Dairy. Iwowa akutsimikiza kuti mu ulimi wa ng'ombe za mkaka muli phindu. Agondwe atinso ulimi wa ng'ombe ndi ziweto zina umathandiziranso ulimi wina wa mbewu zosiyanasiyana. Mene nali ku Israel naona kuti ng'ombe zimatulutsa mkaka. Pamene ku dziko limene ndilotentha ng'ombe zimafunika malo ozizira. Amachita kuzipasa mashawa nthawi yotentha. Chifukwa nena kuti ndikotentha. Etu chifukwa nena kuti iwo environment yawo sikuwalola. Pamene ifeyo tili ndi malo oti titha kusunga ng'ombe zathu mwabwinobwino nkumakwanisa kuzisamalira. Bola tikhale kuti tili ndi ma breeds oyenerera, kajesedwe koyenera, tili ndi anyamata oti anapanga animal science kubunda ali mugulu mwathu momwe muno titha kuwagwiritsa ntchito bwinobwino. Ma veterinary services tokha timapanga ngati leroli. Ngakhala anyamata athu amene amatithandizira kuperekera chakudya natuza mochedwa. Ng'ombe napezeka yamba leba mamawa tafika pano mochedwa kupeza kuti tapeza ng'ombeja tayiberekesa kumaya kufa koma tokha timapanga zimenezo sitimayenera kuita naso aveti fonena kuti timakwanisa ngakhale tinauzidwa mochedwa ndeza chisoni zoti kamwana kabadwa kokufa koma ng'ombe taberekesa ndithu tokha panalibepo kuti taitana munthu tamulipira ndrama nditokha. Naona kuti ngati tingabwere pamodzi tawuzikwanisa zinthu ngati zimenezo zifukwa ifeyo luso ndi mgulu mwathu tili nalo. Muli phindu lotani mu ulimi? Makamaka ndikufuna mupange zero in mulimi wa ng'ombe za mkaka. Ng'ombe za mkaka choyamba ndi nkhani ya profit. Mene ndanenera kuti tili ndi msika wa Lilongwe Dairy otengera. Mene ndanenera kunena kuti tili ndi market ndi Lilongwe Dairy imene amakwanisa anatipasa ndithu kunena kuti mwayi woti tiziperekera pa tsiku 1000 liters a day. Yomwe pakanali pano pa ifeyo sitikutha kukwanisa ifoti chani? Ifoti ng'ombe zathu nzochepa. Tili ngati tikuyamba kumene ng'ombe imodzi ndi yodula. Pure breed imathamangira around 600,000. Tikaona ma Fresian type komanso bull amakhala mwina 1 point chakuti pure breed. Nde ifeyo emu yathu ndiyokhala ndi ma pure breed yo komanso tikhalenso ndi ng'ombe zoposa 66 kuti tipange produce minimum of 1000 liters. We are aiming at around 2000 or more than that liters a day. Nde pakanali pano our wish is we should focus kufuna kwathu nkonena kuti panopa tipange zoti ng'ombezi tizisamalire zochepazi phindu likuonekamo kutengera kuti ndi zochepa. Ikabereka imuna tikumayigulisa zina tagulisapo zazimuna kutengera kuti situyenera kusunga zambiri zazimuna. Nawo a Elson Chiletata ndi membala wa gululi ndipo akuphera mphongo pa zakufunikira kokhala pa gulu kuti mlimi apeze phindu kudzera mu ulimi. Mu ulimi wa ng'ombe za mkaka muli phindu lochuluka zedi. Mmodzi wa ilo phindu limeneli ndi kupeza ma shares mmene. Ndi ordinary face tikapanganso ma businesses ena ndi ena padera. Ng'ombe zimenezi timatenga gaga muzigayo zosiyanasiyana timapanga contribute every month 2000 kwacha per member. Ndiye tikatenga gaga uja tikumaphatikiza ndi lime ndi zakudya zina ndi zina kuti tipange feed yoyenerera pa ng'ombe zimenezi. Kukhala m'magulu ndi kofunikira kwambiri chifukwa chokuti for instance kuti tigulise mkaka pa ine ndekha ndati ndi ng'ombe zanga atha kundigula pa mtengo ochipa amene atha kundigula chifukwa choti atha kundinenerera ndipo nditha kutheka bwinobwino. Koma tikakhala pa cooperative ngati imene tapangiramo ndiye kuti titha kugulisa pa mtengo oyenerera kuti ifeso nafeso titha kumapeza phindu pa ife tokha kuti ngati mmene mwayi wantchito kusowera m'Malawi muno ndiye kuti nafeso titha kupezako kandalama komanso kukhala ndithu bwinobwino. Pamene anthu ambiri mdziko muno akuti ndalama yavuta pomati pa ground sipali bwino, mamembala a gulu la ulimi wa ng'ombe za mkaka la Timatha kubunda mboma la Lilongwe akukamba nkhani ya phindu komanso zokoma mtsogolo. Tikaona tikapita masukulu ndiye ukapeza muli anthu masukulu azaulimi osati sa azaulimi wokha ma university ambirimbiri ndiye ukazifusa wina ali yese ali kuno
akachoka kuno akayembekezera kuti akalembedwe ntchito. Kodi wotilemba ntchitoyo tikampeza kuti tonsefe tikazipeza ntchito ndeti saname pa ground sipali bwino, ntchito sizikupezeka. Mwaona sipali bwino pashupa. It's tough bwana. Ndikuti no kuti ngati wachinyamata uzithandize uzipange sustain nthawi yoti achinyamata tizuke, we should be able to create an employment. Ineyo ndisazione ngati kuti ineyo ndine wakuluwana ndikachoka pano ndikakhala bwana ineyo ndizikalangiza anthu zija kuwalangiza anthu zija ndizindoti iwe you can implement ndikupindula nazo. Maona ndechifukwa ketu achinyamata one we need to venture into agriculture. Chifukwa chani? Chifukwa yoti agriculture ndi business yomwe utha kumakula kumayamba pang'ono utha kumakula nayo. Two, the business yoti uthaso kumalemba anzako ntchito, uthaso kwalemba anthu oti anzathu ena ni graduates akungodikira mizimu. Mwaona ifeyo tili pano pati kumathamanga ndithu, nda it gives an opportunity yoti utha kumalemba anthu ena ntchito. Komanso ulimi, I have tried my business angapo. Meso ndimalima mivunga ndizina. I've tried my business angapo ndagwapo ndithu. Komano when I went to farming poyamba ndinali mantha kodi ndikalowa bwanji pansika. Chomwe chinkandipasa mantha kwambiri ndichoti ukalima oloka panga produce chino choti sichofunikira kutenga nthawi yayitali sana ulongeke. Mwaona komano nthawi yomwe ndinayesa kupanga produce ma veggies and fruits, ma watermelons. Napezeka kuti ndilangokolola kuna bwera anthu ofuna kugula. Ine kodi zinthu zinzotheka ati? Pali bwino pa ground ndi ulimi. Ndiyeno chifukwa chati ulimi market yake si makhala yovuta kwambiri. Market yake ndiyoti you can find it. Pavute pasavute munthu akufunika adye. Mwaona zinazi kuchena kulitha kukusiya koma kudya kokha kumatani kumafunikira. Ndi achinyamata tiyendesese kupanga za ulimi nzotheka ndithu.